Das geht mal wieder in die Ardennen, nach Luxemburg. Bin der Verlagermeister höchstpersönlich. Pass auf. 10 Geschütze verlagern. Wohin? Warum? Du, wart einmal. Verlagern, da gehen wir daher. Die Damen, was ist da los? Artillery here. Da haben wir Artillerie. Pass auf, wie schaut's aus da? Right away. Tun wir das wegbomben, bevor die einen Blödsinn treiben. Truck ready. Affirmative. Yes. Der macht die Versorgung. Der geht mit oben mit. Haben wir Luftunterstützung? Haben wir nicht, ne? Sparen Sie diesmal. Artillery here. Sir. Bumm, jetzt hagelt's. Took care of those infantry. Bumm, schon ein Auto. Besser, oder? Tät ich sagen. Ja, bitte, was hat der gemeint? Verlagern. Acht Panzer verlagern. 10 Geschütze. Und Infanterie. Der meint wahrscheinlich die Herrschaften da. Möchte da drum haben. Ja, und dazwischen Feinde, oder wie? Vermutlich. Alter, mein Panzertrupp. Ready to advance. Alter, die Bumm da. Sir. Die schickt man mal. Na, warte mal. Ready for battle. Ich glaub, da sollt ich erst mal durchrammen. Your orders? We're on it. Ihr Panzerlein, kommt. Armor here. Affirmative. Waiting for orders. Alter, wir wurden beim Zeiten. Your orders? Awaiting your command. Und ich pflanz mal auf die Ones. Ja, vermutlich tauchen irgendwo Feinde auf, oder? Mag ich behaupten. On our way. Panzermarsch, hier durch. Righto. Aha. Der Herr Offizier. Machen wir hier. Ready to advance. Saddled up. Waiting for orders. Oh, hier doch, hä? Meine Pak. What are the orders? Pass auf, jetzt langsam, wie schaut's denn aus da? Yes, sir. Yes, Commander. Roger that. Ready for action. Na, pass auf, vor der Haustür steh ich schon mal. Oder drin, ha? Da werden drin sitzen. Orders? Bum, so los. Eefach so. Do sin e paar Dode. Hab ich was verpasst, oder wie? Gut, lass es Nazis, seid bereit. That's a go. Ready for action. Germanic. Weil die do drunt. Here. Was hat er gesagt? Acht Panzer, 10 Geschütze. Aha. Das heißt, wenn ich die verlagern muss, dann brauch ich LKWs. Zum Schleppen. Und die stehen, wo stehen die? Do drunt. Kommen die Dummi? Bei der Burm, Gas geben. We're already moving. Schauen wir mal, ob sie umkommen. Ready for action. Sir, yes, sir. Pass auf, und die Burm da. Sir. Die brauchen noch was. LKWs, würd ich auch noch e paar. What you got? So, die kutschieren wir. Tommy, ha? Da sicher. We're already moving. Oder da oben. Komisches Auto. Ja, wohl e paar Abkürzungen, gell? Damit's schneller geht. Artillery position. Ah, ja, doch. Artillery here. Der mag doch was. Bissel was geht immer. Ready for action. Ja, bei der Burm. Wo steht denn da? Bei jemand daheim? Watch your left. Scheinbar keine Sau daheim. Bahnübergang. Los in dem Fall. Bei der da hinten, ha? Sagt er da dazu. Armor here. We're in the mix. New orders? So, die Herrschaften. Right away. Da hinten bleiben. Ja, pass auf, Sie warten da, gell? Zum Schlepper. Was hat er gesagt? 10 Geschütze. Da hätten wir schon mal sechs. Ja gut, die kriegen wir schon zusammen. Aber bevor ich da was umschlepp, sollt ich den Weg freiräumen. Battery. On my way. Launcher reporting. What are the orders? Pass auf, die Speichernummer. Die will ich mir anschauen. Artillery position. Artillery here. Die Vieri da. Bumm. Schaut mal da auf. Bei der Bahnhof, wo war er? Da ist er. Sir. What are the orders? Könnte sein, dass da drin sitzen. Yes, sir. Ich mein, irgendwo müssen sie sein. Hab ich eine Reparatur gehabt? Schon, oder? Da drüben irgendwo. Ihr Nazis, dat is dahoam. Bad ich grod mol do. On our way. Toll, da kann er do. We got you. Oder do drum. Der dät zumindest am Weg liegen. Orders confirmed. Aha. Affirmative. Got him. So, ja. Die Moped-Gang. Oh. Schnell genutzt. On our way. Alter, wie brille mol durch. Artillery position. Is doch dann so weit. Sir. Keine Munition? What are the orders? Moment, wo is er? Der Depp mit dem Nebelwerfer. Hol dich rausgeworfen. Right away. Alter, Burm. Steht wohl auf dem Programm. Bleib do rum. We're already moving. So, was hockt dann? Die Lage ist sicher. Orders confirmed. Ihr sollt doch keine 3-0 von meine Transporter. Hey, soll ja. Die Panzerdivision aus den Bergen. In position. Ja, wir sind doch. Infantry eliminated. Yes, Commander. Can't shoot that far. Too far. What are the orders? Affirmative. Komm schon, raus. Jetzt haben wir schon drüber. Jetzt scheppert's. Schicksal. Righto. Ready for battle. So, ja. Nebelwerfer, noch und nöcher. Orders confirmed. Alter, knock die aus. We got you. Ready for battle. Not in range. Reload. Waiting your command. Roger that. Ready for battle. Armor here. Komm schon raus. Hat der Platz? Nein, komm. Truppe ausgeschossen. Alter. Lästige Kundschaft. Yes, sir. So, dann, gucken wir nach. Alter, sie gucken da rum. Infantry eliminated. We won't fail. Scheiße. Ready for action. Affirmative. Ready for battle. In position. Ready for action. Ja, un da los. Vollverstanden. Oberst! Raus aus der Hosen! Okay. Ja, da, gut. Komm, da muss ich noch mal um. Der war da in den drinnen, Allerwertesten. Armor here. Ready for war. Was is da? Noch Boxen. Okay. Ready for battle. What are the orders? Ready to advance. Ready for war. Saddle up. Orders confirmed. Freunde, schießt schon. We're in the mix. Give 'em hell! Absolutely. Roger that. Ja, der da hinten, ne? Guck mal, wo. Ja, wie klappt das? Wo gehen wir die her? What are the orders? Saddle up. Freunde, Duschnauber. Armor here. Yes, sir. Yes.